Oi. Hah? Masa ngapi? Mereka karena makanannya juga lain, Ah, gugoy ya. Kalau mereka itu tenaga-tenaga ahli, ya. Kita mana sipil na puli. Pat kini uyah ya. Jadi lain dah makanan tu lah. Ay, mga ni Milan. Jadi kontrak api lamban nak hitung Nambah man. sebulan. Aman. Nambah. Bulan itu hitung sebulan api kaya tapi tengah bulan. Dito sebulan kita. Enggak ada yang kuat lambat. Wow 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 wow. Sudah kiamat. Apa mungkin? Lalawa mo ni sundo niya na mo chuki dan sebagai. Kudo. Yung panipaktundun. Gua kucing. Nung sundo, si ko gua sundo sinyo. Nawa lo kap hotel sila na butake kawai biasa. Yung jawara di mabantan. Yung buo kan yung Bahar bin Smith. Ya. Non, mak udah pengaman sama sekali. Nyawa sentao. Yung ano nyawa bacong sentao. Dapat nyantai kaya ya. Biasa. Biasa uling gua ni. Kinya na tanong na Coba si cakap sudah tekain ngelas njuk sinami, mereka kuawam. Yang mana lain bidang? Mau ram. Jong di IPA gitu na. Hah? Wat kawak sai, api baut sai ni cakap kena dunggak dong. Ni kokok kena kawung. Jong ni nah. Peka ada kiamas. Harap. Enggak ko 500 rani. Bala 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 aja masih itu. Khusus. Akamnya. Udah magiyoh mo ni sentekon bil mali-mali. Na natabi nakibaut sa dupuka. Bugok. Mati kanya ni. O ni ko kilmo ni han. Sakit raya badan mo din no. Beh, beh, ni mamain ka na. Yo papakan lekon. Tulong. Asli dolit baut kau. Basta siya. Terus dia akan ni kuci. Tambah pak rendol. Jadi sipak ina lah. Mamgungok ya. Ah. Lelawan ko. Kita mon kaku badan juga. Ya. Dak telur ni kan setik yang ada sisai doang ya udah lah. Wow, siapa ni? Apaan ada cakap kau tadi? No, no, tak sudah kaduan. Jadi no senang ahli cakap no ya. Gaji no lain. Ya balak. Jadi sini babah aja. Nanti lebih 10,000. Nyawa nyawa takuan. Lebih 10,000. Lah benar. Santai raya ya. Jangan mau persengudut lah. Luar biasa. Sereman sudah pere. Ya. Si kejembuok so. Mau. Mesti yang berapa berapa kucing yang buat. Sesuai ya. Masih pandai nas kunci rasa. Ya nama jadi si tikusan dia. Lama dari kini. Dari saya aku kau kaku dengan. Nah, lah udah lihat lah. Betul ni kan hijau ni dia cuk sudah. Nah, lah culuk ni nyung hawil peperan lekon. Oh, masih jadi bah ya. Abangnya ada dah cucu enam belas. Alhamdulillah hinggo nakajo kaya. Katay gelo ko. Sini na ni medyo ano. Masang bahut no. Lama nyantai aja ya. Udah. Ngapot betul.